Хәерле кис, хөрмәтле радио тыңлаучылар, Өфе вакыты 20 сәгать 10 минут, тимәк һез Өфе уттары тапшыруын тыңлайһыгыз һәм карайһыгыз. Безнең тура эфир телефон һандары 246 50 30, Өфенең коды 347. WhatsApp һандары 919 617 96 41. Шулай итеп, дуслар, безнең тура эфир телефон һандарына шылтыратып, яки WhatsApp һандарына язып үтегезнең тугандарыгызны, якындарыгызны барлык байрамдары менән котлап үтә алаһыгыз һәм дә кайнар сәламнәрегезне җибәрә алаһыгыз. Бүгенге тура эфирдә мин Гөлфия Максутова һәм тавыш режиссеры Илнур Калимуллин. Һәм бездә кунакта психология белгесе Диана Галиянова кунакта. Һаумыгыз, Диана. Хәерле кис, кадерле радио тыңлаучылар, телевизор караучылар. Хәерле кис. Шулай итеп, без һезнең менән бүген катын-кыз бәхете турында һөйләшкәбез килә, чөнки әйтәләр бит инде катын-кыз бәхетле булһа, димәк гаилә лә бәхетле була дигән фикер йөри. Һез килешәгезме буны менән? Әлбиттә ризамын. Менә хәзер миңа 37 яшь һәм үземнең тормыш юлымда ошыга доказательство таптым инде. Бана бәхетле булыр өчен катын-кызга нимә мөһим дигән шул хакта бүген һөйләшербез. Кадерле радио тыңлаучылар, һезнең дә Дианага һораударыгыз булһа, һез тура эфир телефон һандарына шылтыратып, һораударыгызны yetkерә алаһыгыз. Ә без әлегә матур йыр тыңлап алгандан һоң кире әйләнеп кайтырбыз. Юғала минде яһәннәмгә әллә улақты қанатлылар дейіп күккә сөйіп ғаләмдәрдән ергә қолаттың ғаләмдәрдән ергә қолаттың үҙүҙеңдә табыш, яны үҙүҙемде табыш булдырак, баяныстан кәрәк, нарың кәрәк, йәнләүҙәрең кәрәк, бигерәк, йәнләүҙәрең кәрәк, бигерәк, йәнләүҙәрең кәрәк, миңә бигерәк. Юғала минде
Эфирда эҫе уттары тапшырыуы. Яңы кушылган дуҫтарыбыҙ, хәйерле кис. Рәсәй Башҡортостан радиоһында барған Өфө уттары тапшырыуын тыңлайһығыҙ һәм ҡарайһығыҙ. Беҙҙең тура эфир телефон һандары үҙгәрешһеҙ 246-50-33, Өфөнөң коды 347. WhatsApp һандары 8-919-617-96-41. Һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта психология белгесе Диана Ғәлиянова. Һәм беҙ хатын-ҡыҙ бәхете тураһында һүҙ алып барабыҙ. Шулай итеп, Диана, бына хәҙерге заманда, дөрөҫөн әйткәндә, бик талапсан заман тип әйтһәң дә дөрөҫ булалыр. Сөнки бына хатын ҡыҙға уҡырға ла кәрәк, белемле булырға тейеш, аҡыллы булырға тейеш, аҡсаһын да эшләргә тейеш, үҙенең ҡиәфәте тураһында ла онотмаҫҡа тейеш. Шулай бит инде. Шул уҡ арала кейәүгә лә сығып өлгөрөргә тейеш һәм бала табырға ла тейеш ваҡытында. Һеҙ килешәһегеҙме быны менән? Гөлфиә, һине тыңлап отырам да, һин күп итеп тейеш дигән һүҙҙе әйттең. Бына шуға ла ҡатын-ҡыҙҙарҙың бәхетһеҙ икәнен беҙ аңлайбыҙ. Сөнки күп кенә ҡатын-ҡыҙҙар, бына беҙ бергә үткән бит инде, СССР-да тыуған балалар тип әйтерҙек. Беҙҙең проблемалар бик оҡшаш. Күп кенә кешеләргә беҙ тейешбеҙ. Мына ҡатын-ҡыҙ ул үҙенә нимә мөһим, ул үҙе ниндәй икәнен аңларға утырып ваҡыты ла, уйларға ваҡыты ла юҡ. Шуға бер яҡтан ризамын тип тә әйтергә мөмкин. Икенсе яҡтан мына мин ошо проблеманы белгәс, ҡатын-ҡыҙҙарға ярҙам итергә килдем. Бына мин замана талаптары хаҡында әйтәм инде, бына үҙемдең йәштәштәремде алғанда ла, бына ысынлап та бит инде төрлө яҡтан кемдер әйтә, эштә уңыштарға өлгәшергә тейешһең тигән һымаҡ әйтәләр бит инде. Был мөһим тигән һымаҡ. Кемдер әйтә, ваҡытында йәш саҡта кейәүгә сығып ҡалырға. Шулай итеп, бына төрлө яҡтан шуны әйткем килә инде, төрлө талапсанлыҡтар күп. Бына был хәҙерге заман менән бәйлеме, әллә һәр ваҡыт электән дә шулай ҙур талапсанлыҡ булған тип уйлайһығыҙмы ҡатындарға? Нисек? Мин ондай проблемалар гел булғандыр тип уйлайым. Ләкин мына хәҙер мәғлүмәт бик күп. Мына ҡатын-ҡыҙҙар, мин үҙем дә социаль селтәргә инеп ҡарайбыҙ бит инде, таныштарыбыҙ ҡайҙа йөрөй икән, кемдәр диңгеҙҙәрҙә, ниндәй матур киемдәрҙә ҡарайбыҙ, үҙебеҙҙе сағыштыра башлайбыҙ һәм шунда үҙебеҙҙең һөҙөмтәләребеҙҙе кәметәбеҙ. Мында киреһенсә ҡыҙҙар, ҡатын-ҡыҙҙар, һеҙгә мөрәжәғәт итәм, үҙегеҙгә матур, үҙегеҙҙең донъяғыҙ, эске донъяғыҙға ҡарағыҙ. Һеҙ ниндәй икәнегеҙҙе, үҙегеҙҙе күрһәтегеҙ тип әйткем килә. Аңлашылды. Бына электән тип әйттек бит инде, һәм йылдан-йыл бына шул талаптар күбәйгән һымаҡ миңә ҡарата. Йәш саҡта бына шундайҙыр талаптар, кейәүгә сыҡҡан башлана бит инде. Был кәрәк, шуны өлгөрөргә тейешең, балаңды ла уҡытырға, ҡарарға, иреңә лә ваҡыт бүлергә, эшеңдә лә тип әйтәйек, һәм эшеңдә лә уңыштарға өлгәшергә. Бына һеҙ шул ваҡытта ниндәй кәңәштәр бирәһегеҙ? Шуға ла психологтар бардыр тип уйлайым инде. Беҙ шуға ярҙам итәбеҙ бит инде. Бындай һорауҙар менән йыш мөрәжәғәт итәләр. Йыш мөрәжәғәт итәләр, ләкин күп кенә ҡатындар, мин беләм инде ундай ҡатындар бар икәнен, өйҙә үҙҙәре проблеманы сисергә тырышалар. Әммә ләкин ул һуҙылып китһә, ул проблема, ул депрессияға ла күсергә мөмкин. Шуға ярҙам кәрәкһә, ярҙам һорарға оялмағыҙ тип әйткем килә инде. Иң тәүҙән үҙегеҙҙең яҡындарығыҙҙан, шунан инде яҡындар да ярҙам итә алмаһа, беҙгә, белгестәргә ярҙамға мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Бына нисек уйлайһығыҙ, хәҙерге ваҡытта кешеләр психологка мөрәжәғәт итергә өйрәндеме, әллә бына элегерәк кешеләр ундай булмаған бит инде психологка мөрәжәғәт итә торған әйберҙәр. Хәҙерге бына нисек уйлайһығыҙ, йәштәр, хәҙерге кешеләр заманда өйрәндеме бер ниндәй проблемалары туһа психологка мөрәжәғәт итергә? Гөлфиә, һаман да проблема бар. Күп кенә кешеләр аңлап етмәйҙәр, психолог кем икән. Мин үҙем менә психологка уҡып сыҡмаҫ борон, психолог минең бөтә проблемаларымды сисә тип уйлай торғайным. Миңә ярҙам итәсәк дип. Мин барам да, шайтып ултырам да, үҙемдең проблемаларымды һөйләйем, ә психолог миңә ярҙам итә. Ысынында бөтә проблемаларҙы беҙ үҙебеҙ генә сисә алабыҙ. Инде психолог ул дөрөҫ һорауҙар менән, дөрөҫ техника, дөрөҫ практикалар биреп, шунда ғына ярҙам итә ала. Бөтә яуаптар беҙҙең эсебеҙҙә. Бына WhatsApp-ҡа ла хәбәр килеп киткән, урыса яҙғандар. Психологтар һеҙгә бер нәмәндә бәхетле булырға ярҙам итә алмай, кеше үҙе генә бәхетле итә ала үҙен, һәм дә шулай итеп яҙғандар инде. Һеҙ быныма килешәһегеҙҙер? Ҡайһы бер саҡта психологка ярҙам мөрәжәғәт итергә необходимо
гафу итегез, русал әйтеп ебәрәм. Чөнки психология өлкәһендә үзләренең терминнары бар бит инде. Шуга ысқындырып ебәрәм. Кайһы бер сакта кеше үзенең проблемаларында шул тиклем батып китергә может, шуга Ситтән ярдәм кәрәк инде. ситтән ярдәм кәрәк, ысынлап та. Буны үзегез нисек психология юлына килеп баттыгыз? Ул бик кызык булды әле, ул мин үземнең тормыш юлымда дип әйтергә мөмкин. Психология миңа бик кәрәк булды. 30 яшьтә минең 2 бәләкәй балам, декретта утырам бит инде. 2 югары белем бар ине ул вакытта, юрист һәм экономист. Һәм инде күп кенә сәяхәт итәргә йөренек без, гаиләбез менән күсеп тә каранык икенче илгә, икенче калаларга, һәм инде кире кайтып, менә ошып 30 яшьтә минең депрессия дип әйтәйек микән, менә ошулай кыен буласак микән, ошулай гомерем үтер микән дигән һораулар туа башланы. Чөнки бөтә көсемде гаиләсенә бирдем. Бөтәһендә балаларым дип кенә яшәнем. Иптәшем бар, иптәшем гел ярдәм итәргә әзер бит инде. Именно үземде һәм катын буларак, иптәшемә катын буларак икәнемне онытып, бөтә көсемде шул гаиләгә биреп, менә ярдәм кәрәк булды. Безгә шылтырату бар тиҙәр, кабул итәйек. Һаумыһығыҙ? Алло, хәйерле кич барыгызга да. Хәйерле кис, тыңлайбыҙ. Мин Фәниз Гендула Алтабабилова, сезнең даими тыңлаушығыз Стартамак ҡаласынан. Әйе. Мана мин бүгенге тапшырыуны тыңлап отырдым да, мен әйтәм, кыйын булса да әйтим әле дип, ауыр булса да хатын-ҡыҙҙарға ул сүҙҙәрне ишетергә дигән кебек инде. Мана мин үзем тумышым буйынса Стартамак районы Алға ауылынан, әйме? Әйе. Минең әти-әнием әйбет. Әтием сугыш ветераны булды, әнием тыл ветераны булды. Алар матур узын ғүмер яшәделәр. Әнием мәрхүмә, мин узакы 10 йылны аларны карадым. Әтием 85 яшьтә мәрхүм булды минең кулымда. Әнием 92 яшьтә мәрхүм булды. Ауыр туфраклары җиңел булсын, урыннары оҗмакта, җаннары җәннәттә булсын. Амин. Амин. Мана әйтеп үтәсем килә, минең әти-әнием сугышка кадәр өйләнгәннәр. Алар 41 елның май айында өйләнгәннәр, 41 елның июнь айында бит үзегез беләсез 22 июньдә сугыш башланган. Әтиемне сугышка алганнар бит инде. Әнием әтиемә тугры булып авылда койнасы белән әйтеп үткәндә теге безнең квартани белән инде короче 7 ел әтине көткән. Әйе. Әтине көтеп алган. Без бәхетле балалар, без әтиле балалар. Әти кайткан сугыштан исән. Шуннан соң без барлыгы 8 бала туганбыз. 4 кыз, 4 малай үстек гаиләдә. Әти-әнием бергә 67 ел тигез матур гомер иттеләр. Нинди матур гомер. Менә хәзерге вакытта мин әйтеп үтәсем килә, мин сәүдә өлкәсендә эшлим. Мин күрәм, менә ачык площадкада эшлим димен, русча әйткәндә, сәүдә өлкәсендә күрәм, кызлар килә. 14-15 яшьлек электрон тәмәке тартып, бер кулында тәмәке электрон, бер кулында пиво. Аннан атмат, перемат сөйләшеп киләләр. Кайбер киләләр, кайберләре яшь балаларын тотып кулларында, балаларына хәшәрә сүзләр белән кычкыралар. Шуннан соң минең әйтеп үтәсем килә, мына гаилә бәхете дисез әйбет. Хатын-кыз бәхете дисез әйбет. Шулай булгач, мына ничек, мына аерылышулар да күптән килә бит инде әйбет. Хатын ничек, ир ничек карарга тиеш. Мына мин шуны аңламыйм. Хәзерге вакытта виш барсы да үзгәрде әйбет. Теге революция вакытында әйтәләр бит инде, русча әйткәндә равноправие бирделәр. Шул мөнәсәбәт белән халык кулланып, хәзер татарча әйткәндә ирләрнең башына менеп утырып, хәзер юкка чыгарып хур иттеләр дигән кебек бит инде. Мына мин аңламыйм, шушы дөньяны кызлар, кыз булып барырга тиеш. Хатын-кыз бит ул безнең дөньяның матурлыгы, дөньяның гөлләмәсе, ул бит дөньяны матурлап торучы, гаиләне бизәп торучы кеше булырга тиеш. Менә шушындый мөнәсәбәттә, шундай 14 яшьтән, 13 яшьтән бозылган булгач, ул инде дөнья коручы хатын була. Рәхмәт сезгә. Шулай, рәхмәт шылтыратканыгызга. Әйе, бына шундай матур фикер яңгыраны, бына агай шылтыратып бүлеште. Һез нисек уйлайһығыз буга? Килешәһегезме аның фикере менән? Сынап та хатын-кыз ул менә дөньяның яме дип әйтәбез бит инде. Һез дөрес бик әйтәһегез. Рәхмәт шылтыратуыгыз өчен, үзегезнең тарихыгызны һөйләгәнегез өчен. Мин ризамын, әлбиттә. Менә без бәхетле булһак, бөтәгез дә бәхетле буласыз. Шулай, әйе. Бына әйтте бит инде, заман үзгәрү менән хатын-кызларның мөнәсәбәте һәм ниндәйдер уларның ирләр алдында
өстөнлөктө яулауы һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Шулаймы, әллә улай дөрөҫ түгелме? Өстөнлөк яулау итеп әйтеү дөрес булмаҫ, ул бөтә төрлө ғаиләләрдә төрлөсә. Мәсәлән, беҙҙең ғаиләлә мына минең иптәшем дә эшләй, мин дә эшләйем. Беҙ ултырып һөйләштек. Мына русса әйткәндә, как договоритесь. Сөнки һәр бер ғаилә төрлөсә. Мына мәсәлән, икенсе ғаиләлә минең ике туған һалыуымда ул хужалыҡ апара, иптәше эшләй. Уларға шулай рәхәт. Мына кемгә нисек рәхәт, кемдәр нисек өйрәнгән. Мында дөрөҫө лә юҡ, дөрөҫ түгеле лә юҡ. Әйе, бая һөйләп киттегеҙ бит инде бына бала тапҡандан һуң әҙерәк онотола тип ҡатындар. Бына шул һуңғы ваҡытта шундай йыш осраҡтарҙы ишеткәнем бар. Кейәүгә сығып бала тапҡандан һуң ҡатындар нимәгәлер депрессияға китәләр бит инде. Шундай мөрәжәғәт менән һеҙгә күп килгәндәре бармы? Ниндәй кәңәштәр бирәһегеҙ шул саҡта? Һәм нимәнән барлыҡҡа килә ул бындай проблема? Иң беренсенән был проблема үҙеңдең ролеңде үҙеңә алмағаныңдан. Сөнки мына возрастная психология дигән дисциплина булды бит инде беҙ уҡыған саҡта. Һәм ошонда бөтә беҙҙең тормошобоҙ этаптарға бүленә. Һәм үҙе бер этап ул бала тапҡандан һуң нисек ғаилә үҙгәрә. Шуға күбеһе әҙер түгел. Шуға мин әйтем, бөтәһенә лә шәп һөйләйем инде. Кейәүгә сығыр алдынан, ЗАГСтан свидетельство о браке тура ҡағыҙын алыр алдынан берәй курс үтһеннәр ине. Нисегерәк йәшәргә, нисегерәк дөрөҫ ғаилә ҡорорға, нимә мөһим тип мына бергә ултырып һөйләшергә дигән, на берегу дигәннәре бар бит инде, ғаилә ҡорор алдынан. Сөнки күп кенә проблемалар ул аҙаҡ тыуа башлай. Ҡайһы бер ғаиләләр ул проблеманы дөрөҫ итеп ултырып һөйләшеп решает бит инде. Ҡалғандары шунан ҙур берәй тағы ла ҙурыраҡ проблема булып китеп, шулай итеп разводиться итәләр. Шуға мында иң мөһиме мына Һеҙҙең бына тәҡдим ниндәй була инде? Кейәүгә сығыр алдынан, тимәк, ирең менән буласаҡ, һөйләшеп, һәр бер нәмәне яҙып алырға тип әйтәйекме, кәрәкме? Брачный договор дигәннәре. Аныһы материаль яҡтан мөһим тип шулай яҡта мин уйлайым. Мына беҙ бит инде мына иптәшемде алып ҡараһаң, ул бер ғаиләлә үҫкән. Уларҙың үҙҙәренең ҡиммәттәре. Мин ауылда үҫкәнмен, Күгәрсен районының Мораға ауылында үҫкәнмен. Иптәшем ҡалала үҫте. Ул беҙҙең икенсе төрлө. Әлбиттә, мына балаларыбыҙ тыуғас, беҙҙең аңлашылмаусанлыҡ тыуҙы бит инде. Балаларҙы нисек хәҙер беҙ тәрбиәләйбеҙ. Сөнки минеңсә, миңә ошолай дөрөҫ була. Уныңса, уларса. Шулай итеп беҙ бер ваҡыт ултырып һөйләшеп, ошолай була. Һинеңсә ошо ситуацияларда, минеңсә был ситуацияларда. Шулай итеп ҡына беҙ ҡағиҙәләр төҙөп, шулай итеп Аллаға шөкөр йәшәп ятабыҙ. Шуға ла иң мөһиме ғаиләлә асыҡ үҙеңдең уйҙарыңды әйтеп барырға, һөйләшергә. Күп кенә мына ҡатындар, мин үҙем дә беренсе йылдарда берәй ситуация тыуһа бит инде, бикләнәм дә ултырам, бер нәмә лә әйтә алмайым, ауыҙымды аса алмайым бит инде, нисегерәк булырға тейеш икән, шуны белмәйем. Шунан ғына яйлап өйрәнеп алдым, һәм дә шуға ҡатын-ҡыҙҙарға үҙегеҙҙең иң яҡын кешегеҙ дип һайлап алдығыҙ бит инде иптәшегеҙҙе. Шуның менән бергә бүлешеп барырға. Миңә хәҙер шулай ҡыйын, мин хәҙер ошондай хис тойғом бар. Һин миңә шулай итеп әйткәнең, миңә шулай ҡыйын булып китте тип гел әйтеп барырға. Уны ғәйепләмәҫкә, үҙеңдең хис тойғоңдо әйтергә. Һин мине ошо әйтеп неттең әле тип әйтмәҫкә, мына минең ошолай ҡыйын булып китте, һин шулай итеп әйткәйнең бит әле, мин ошондай хис тойғом тойҙо. Әллә ысын түгелме, әйҙә ултырып һөйләшәйек әле тип аралашһағыҙ, улары бик яҡшы булыр. Тимәк, бар нәмәне, һәр нәмәне үҙ ваҡытында һөйләшеү тәҡдим итәһегеҙ. Шулай бит. Бына элегерәк ҡайһылар әйтә ине бит инде, бына ауыҙыңда яп тигән һымаҡ шундай ҡаты ниндәйҙер тәҡдимдәр ҙә һеҙ буға нисек ҡараһығыҙ бына? Һин ҡатын кеше, ауыҙыңды ябып, әҙерәк өндәшмәй генә йөрө, барыһы ла үҙенән-үҙе үтеп китә ул тигән һымаҡ. Бына һеҙ психолог булараҡ нисек бындай ваҡытта кәңәш итәһегеҙ? Бөтәһе лә үтеп китмәй, шул проблема ҡапма, ҡат-ҡат өҫтө-өҫтөнә һалышып бара. Шунан бер ваҡыт ул ҡатын-ҡыҙ шартларҙай булып китә. Шуға ул дөрөҫ түгелдер тип уйлайым. Әммә ләкин мин беҙҙең башҡорт, татар, мосолман ҡатындарының ғаиләләрендә мин беләм ундай ситуациялар булған,
кемдер әйтмәй бара. Бәлки улар барып психолог менән үҙҙәре һөйләшәләрдер, иптәштәренә әйтмәһәләр дә. Иң мөһиме монда үҙеңдә эсеңдә ҡалдырмаҫҡа. Сөнки мына әйтеп барылмаған эмоциялар улар беҙҙең тәнебеҙҙә ҡаласаҡ һәм шулар беләһегеҙ бит инде психосоматика дигән ни бар. Уныһы инде ауырыуҙарға юл төҙәтергә мөмкин. Тап шулай. Бына хәҙерге ҡатын-ҡыҙҙың хәле һәм тәртибенә йыш ҡына нимә йоғонто яһай тип уйлайһығыҙ? Иң беренсенән мин үҙемсә мәғлүмәт иң мөһиме тип уйлайым. Сөнки ул хәҙер шул тиклем күп, мына бер-берең менән ултырып аралашыу үҙе бер хәҙер бәхет дип әйтәйем. Һәм мына эштә лә беҙ кеҫә телефоны менән, өйҙә лә, хатта ял итергә барһаҡ та беҙҙең кеҫә телефоныбыҙ бергә, сөнки хәҙер шунда уҡ фотоаппарат бит инде, фотолар төшөрәбеҙ, видеолар төшөрәбеҙ. Уныһы насар дип әйтмәйем мин, әммә кәметергә кәрәк уның ҡулланыуын һәм бөтә мына социаль селтәрҙәрҙә ҡарап ҡына тик ултырмаҫҡа, кемдер 1-2 сәғәт ваҡытын үткәрә шуларҙы ҡарап барып көнөнә. Ул ошо 1-2 сәғәт эсендә һин үҙеңдең төп ролдарыңды башҡара алаһың. Ул инде үҙеңә ҡатын-ҡыҙ булыуы, иптәшеңә ҡатын булыуы һәм балаларыңа әсәй булыуы. Шул ваҡытты файҙалы итеп үткәрә алаһың һәм үҙеңә ваҡыт бүлһәң, ул мына шул тиклем ҡәнәғәт булып китәһең. Осордай осоп йөрөгән кеүек булаһың инде. Шуға ла һинең иптәшең дә ошо итеп һиңә матур итеп ҡарап, һоҡланып, ул да һиңә бөтәһен дә аяҡтарыңа алып килеп һалырға тырыша. Балаларыңа ла әсәйең шундай шатлыҡлы булһа, улар да бит бәхетле ғаиләлә үҫәләр. Улар да киләсәктә шундай ғаилә төҙөргә тырышалар. Шуға ҡыҙҙар, ҡатындар, мин хәҙер шуға өндәйем. Бына әйтеп киттегеҙ бит инде, интернет селтәрендә күп бит инде беҙ идеальный картинка күрәбеҙ бит инде, дөрөҫөн әйткәндә. Кемдәрҙер бына букеттар бирә көндә, кемдәрҙер диңгеҙҙә ял итә бит инде. Шуның кеүек бына мин йәштәр араһында ла күп беләм, икенсе кешенең тормошон күҙәтеп, үҙҙәренең тормошо хаҡында оноталар һәм хатта үҙҙәренең ирҙәренә бына һин миңә шул әйтмәйһең, һин миңә был әйтмәйһең, бына ҡара, быға көндә сәскәләр бүләк итәләр дигән һымаҡ һорауҙар килеп тыуа бит инде. Бына ысынлап та үҙем дә интернет селтәрендә ултырғанға күрә, ҡайһы саҡта нисектер инеп китәһең шунда, үҙеңдең реальностты юғалтып китәһең бит инде. Шуға күрә бына һеҙ әйтмешләй, телефонда әҙерәк ултырырға һәм ошо донъяла булырға кәрәк инде, шулай бит. Хәҙерен мына шул уҡ ваҡытта үткем килә, нисегерәк мына моментта булырға, нисегерәк ошо моментта йәшәргә. Бигерәк ҡыйын булһа, мына мәҫәлән, будильник ҡуйырға мөмкинселек бар. Телефондарыбыҙҙа бөтәһе бар, һәр сәғәт һайын бер аҙна тирәһенә шул 1 сәғәт һайын ҡуяһығыҙ, будильник уйнаны икән, мин нимә эшләйем әле хәҙер? Мин кем әле ул? Мин ошоно хәҙер ни өсөн эшләйем? Ул ошо эшләгәнем минең маҡсатыма яҡынайтамы? Тигән һорауҙар биреп, үҙеңә анализ эшләйһең. Мәҫәлән, телефонда ултырған ваҡытың булһа, уйлайһың бит инде, был миңә нимә бирә? Бер нәмә лә бирмәй. Мин барып, мәҫәлән, бассейнда һыу уйнам, балалары менән барып уйнайым, китап уҡыйым икән ти. Икенсене һайлайһың. Шайтып моментҡа ҡайтарып, яңынан үҙеңә икенсе ысул һайлайһың инде. Шулай итеп моментта булыуы бик мөһим. Бына хәҙерге заман ҡатын-ҡыҙҙарына ниндәй хис-тойғолар, идара итеү ысулдары файҙалы була тип уйлайһығыҙ? Ысулдар хәҙер бик күп, ҡыҙҙар, егеттәр дә бар, тыңлайҙар тип уйлайым. Хәҙер интернетта ысынлап та төрлө нейҙәр күп бит инде, видеолар, төрлө текстар да яҙыла. Теләге булған кеше ул таба. Шуныһын әйткем килә. Мына хатта мин бер сабый менән сағыштырғым килә. Йоҡлаған сабыйҙы беҙ уятһаҡ, ул илаясаҡ, evet. Йоҡлап ятҡан бала үҙе уянып, ошайтып кирелеп, уянһа, ул йылмайып уянасаҡ. Шуға ла бер ҡатын-ҡыҙҙарҙың әҙер булғаннары кәрәк. Әҙер булһа, ул үҙе табып, мәҫәлән, бөгөнгө беҙҙең әңгәмәне тыңлай икән ти, ул үҙенә ысулдар ала икән ти, интернетҡа инеп эҙләй икән ти, уныһын үҙе аңлап эшләй башлай. Кемдер аңламаған, мына шул уҡ моментта йәшәмәгән кешеләр, һаман да осоп йөрөп, мына мин әҙерләнгән ваҡытта ла тейен менән сағыштырҙым инде. Бер ағастан икенсе ағасҡа һикереп йөрөгән тейен кеүек. Беҙ бит инде ҡатын-ҡыҙҙар иртәнсәк торабыҙ ҙа,
югердик. Ашарга бешердек, эшкә барабыз, балаларны датабыз, шуннан тагын кайтабыз, шуннан тамак кайгыртабыз бит инде. Үзеңдә утырып, уйларга вакыт юк. Һин хәзер нимә эшләйһең? Һиңә хәзер нимә кирәк? Һиңә нимә мөһим хәзер? Ошо үзеңә биргән һораудар бик мөһим дип уйлыйм. Һәм моны бер усул, иң еңел усул кытар, ул көненә 15 минут үзеңә вакыт бүлү. Минимум 15 минут. Иртәнсәк торып, бер 15 минутка иртәрәкме, я икен һуңгарак, кискәрәк буламы, бөтәһе лә йокларга яткас. Вот, шайтып, үтегезгә шу вакытты бүләһегез. Ул инде бед бит инде катын-кызлар бөтәле уйдар менән гел яшәйбез. Ул үзеңнең уйдарыңды бушлату, выгрузка дип әйтәйек инде. Ошо 15 минут вакыт эчендә блокнотка әйтәһегезме, язып алаһыгызмы, я былай гына медитация тыңлап алаһыгызмы? Мәсәлән, тышка сыгып, хәзер бик һава торышы һәйбәт, тышка сыгып, саф һава тыңлап, ниндәй тулап, шайтып, үтегезне кайтараһыгыз, үтегезгә якын айтаһыгыз. Үзегезнең эсегездән тыңлайһыгыз инде, үзегезнең уйдарыгызда шулай ишетәһегез. Бына WhatsApp-ка хәбәр килеп еткән, рус телендә әйткәндәр, бушлай форумдар эшләйһегезме? Чөнки авыр хәлдә булган күп хатындар бар бит инде, уларга бик яхшы булыр ине психологка барырга. Нимә кәңәш итер инегез дигәндәр һәм үзегез интернетта ултырмаска тәкъдим итәһегез. Тереләй күрешеп, һөйләшү бигрәк тә һәйбәт булыр ине, файдалы дигәндәр. Күбеһен куандыргым килә, безнең республика психология ягыннан ярдәм итәргә әзер тора. Мәсәлән, Руса семья, Башкортстан гаилә республика учреждениеһы бар, менә тулыһынча ниһен әйтә алмыйм. Шунда мөрәҗәгать итәргә мөмкинчелек бар. Материаль яктан кыенчылыктар булган гаиләләргә бушлай шунда ярдәм итәләр. Һәм Башкортстан нисек булалар, горячий линия бар безнең менә бергә укыган кызлар шунда эшләп алдылар. Төрле ситуациялар менән шылтыраталар, ярдәм итәбез. Бик шәп информация. Бушлай безнең ысулдар бар. Мөрәҗәгать итергез, эзләгез. Интернетта әлбиттә мин әдәрәк утырырга әүдәем, кәңәш итәм, файдалы үтен утырган вакытыгыз. Бына темага әйләнеп кайтканда, бала тапкандан һуң катын-кызлар ире менән мөнәсәбәтләре һавына тидәр бит инде. Бына күп үземдә ишеткәнем бар. Бына шул һорау менән һезгә мөнәсәбәт килгәндәре бармы, шундай һорау менән һез нимәләр кәңәш итәһегез ул осракта? Миңа хәзерге вакытта улай мөрәҗәгать иткәндәре юк. Мин әдәрәк икенче өлкәлә эшләйм бит инде. Әмма белүемсә, безнең кызлар һөйләгәнсә, шулай ук мин төрле чаттарда укып барам, безнең коллегалар нисек бер-беребезгә ярдәм итешәбез, язышабыз бит инде. Һораудан тыңлап куйдым. Бына ир менән катындың араһында мөнәсәбәтләр һавына бала тугандан һуң дигән һорау. Шуныһы бар, үҙемдә шулай булды. Мында инде катын-кызга үзеңнең ролеңде аңлау. Иң тәүҙән һин әсә булдың, ысынлап та шуныһы мөһим. Әмма һин шулай ук катын-кыз булып калаһың, һин шулай ук катын булып калаһың. Мына безнең күп кенә кызлар бирелеп яшәйҙәр, менә балаларына теге сутка әйләнгәндәй дигәндәй. Көнө-төнө бала эргәһендә генә ошо әйләнәләр. Иптәше менән улар бит тормыш яһаганда ул икенче төрле ине. Әлбиттә ул югалып кала ир кеше. Шуга монда инде үзеңнең ролеңде онытмаска, мына шуныһы мөһим. Гел генә аралашып барырга. Һәм минең уем буенча һәрбер катын ул бала тапкандан һуң депрессия була, әмма ләкин төрле катыннарның ул периоды төрлесе үтә. Чөнки мына без беләбез, темперамент дигән бар. Улар 4 төрле: меланхолик, сангвиник, флегматик һәм холерик. Уларның мына именно нервная системаһы нисек эшләүдән шуныһы айрыла. Һәм бер гаиләлә үскән балалар, мәсәлән, бере меланхолик булырга мөмкин, бере сангвиник. Һәм шуннан шул катын-кызларның депрессияһы булырга мөмкин. Мәсәлән, ул нервная системаһы насаррак икән,
уга кыйыныраак буласак. Кимдин нервный системасы көслүү, ул вакытты рахат итеп, легко итеп үтәсәк инде теге үзенә теге исегәйтергә ябай буласак инде ул период. Әмма иреңдән дә торалар әйеме был мәсьәлә, чөнки хатын-кыз әлбиттә бала тапкан, әсә булган, уның ниндәйдер икенче хис тойгылары килеп сыккан, ир кешегә бына шул вакытта эргәлә булыргамы нисек? Күп ирдәр бына хатындарына үпкәләй бит инде. Бына һин миңа вакыт бүлмәй башланың дигән һымак. Шундай осрактар булганы бармы һеҙҙең? Гөлфия, бик ҡыҙыҡ һорау һәм бик дөрөҫ һорау. Мына шуны әлдә һин һораның. Сөнки, мәҫәлән, беҙҙең беренсе балабыҙ менән мин ул баланы алдым да әсәйемә ҡайтып киттем бер айға. Сөнки мин бер нәмә лә эшләй алмайым бит инде, белмәйем, мине өйрәтмәнеләр. Һәм шуға иптәшем бер айдан һуң ғына килеп, саҡ баланы күтәреп дигәндәй ҡурҡа алды бит инде. Икенсе бала менән мин уже өйрәнгәнмен. 3 йылдан һуң икенсе бала тыуғайны. Беренсе көн роддомдан ҡайтҡандан биреп ҡуйҙым. Һәм икенсе балаға уның мөнәсәбәте лә яҡыныраҡ һымаҡ. Шуға мында ҡыҙҙар беҙҙең минең хатаны ҡабатламағыҙ, иптәшегеҙҙе әүҙәгеҙ мына ошо ролдарға. Ул да бит ата кеше булды хәҙер. Ул да шундый уҡ һеҙ әсә булараҡ, ул да атай булды. 50-гә 50 булырға тейеш. Мына күп ҡатындар ышанып етмәйҙәр микән инде, доверять итмәйҙәрме? Бөтә ролде үҙенә алалар да, шулай уҡ өйҙә таҙа булырға тейеш, кейем йыуылған булырға тейеш, үтекләнгән бит инде ише балаларға бөтә нәмәләрҙе. Бөтәһен дә эшләргә тырышып, шунда хәлгә ҡалып, шул ауырып та китергә мөмкин бит инде. Шунда депрессия дигәндәре башлана инде. Тимәк, үҙеңә ышанған кеүек, иреңә лә шулай уҡ ышаныр кәрәк инде бала ҡарау, тәрбиәләү. Ир-егеттәргә мөрәжәғәт иткәндә инде ҡатын-ҡыҙға үҙегеҙ ярҙам ҡулын һуҙһағыҙ, уныһы бигерәк тә яҡшы булыр ине. Сөнки ҡатын-ҡыҙ ул бик аңлап та бәлки етмәйҙер, ул бигерәк йәшерәктер дә. Шуға тағы ла шылтыратыу бар тиҙәр, ҡабул итәйек. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Эйе, танышып үтәйек. Рәмзиә Ясыбаева. Эйе, һорауығыҙ бармы? Эйе, бер һорау бар ине. Әгәр һеҙ роддомдан сыҡҡан бәпесегеҙ менән һеҙҙең тормош иптәшегеҙ һеҙгә сәскә бүләк итмәһә, нимә эшләр инегеҙ? Бик ҡыҙыҡ һорау, рәхмәт. Рәмзиә апай, рәхмәт. Элекке Диана булһа, мин үсегер инем. Әммә ләкин мына өйрәнә килеп, шулай уҡ мына һөйләшелгән ваҡыт, мәҫәлән, роддом алдынан һеҙ һөйләшелгән икән ул ваҡыт. Һин миңә сәскә алып киләһеңме? Һин миңә ошо тиклем оҡшар ине, һин миңә сәскә тотоп килһәң тип әйтһәк, бер насар түгел бит инде, бит. Һәр бер нәмәне әйтеп бар кәрәк микән ул? Кәрәк. Ир кешегә әйтергә кәрәк ҡыҙҙар. Уларҙың мейеһе икенсе төрлө эшләй. Һәм, мәҫәлән, ул тотоп килмәгән икән ти. Тағы ла һөйләшергә, мына сәскә тотоп килһәң миңә бик мин шат булыр инем, беҙ ҡыуаныр инек, мин шул тиклем көткәйнем тип. Үсегеп мына үҙеңдең нигә алып, ошо тәнеңә ҡалдырып, уныһы үҙеңә шул зыян буласаҡ бит инде. Былай үсегеп бармаҫҡа, һөйләшергә, үҙегеҙ барып сәскә һатып алырға. Бәлки ҡыуанып атай булдым тип онотҡандыр да. Уларҙың мейеһе, улар эш тураһында уйлайҙар, улар аҡса тураһында уйлайҙар, ғаиләне нисек ашатырға, кейендерергә, уларҙың икенсе төрлө мәсьәләләре бар ҡыҙҙар. Бына ҡаршы алғас та бик һәйбәт бит әле, сөнки бына күп ишеткәнем бар, бына хатта ирҙәре ситтә эштә булып ҡалып, балаларын да ҡаршы ала алмайҙар, бына шундай осраҡтарҙа була бит инде. Һәм бына хәҙерге замандың шундай проблемаларының береһе, ирҙәр ситтә эшләй бит инде, аҡса эшләйҙәр, 2 айлап, 1 айлап кәмендә өйҙә булмайҙар. Хатын-ҡыҙға үҙенә балаларын ҡарарға, шулыҡ аҡса эшләргә, йортта бөтә йөктө үҙ елкәһенә ала бит инде. Инде бына шул проблеманы һеҙгә мөрәжәғәт иткәндәре бармы шундай хәл менән? Юҡ, миңә мөрәжәғәт иткәндәре юҡ, һәм мин бында ысынында бик проблема күрмәйем тип әйтергә мөмкин. Сөнки улай йәшәп ятҡас, уларға оҡшайҙыр тип уйлайым. Улар шулай ултырып һөйләшкәндәрҙер бәлки. Бәлки оҡшағандан да түгелдер, сөнки бына заманаһы ла шулай. Заманаһы ла шулай, эйе. Аҡса иң кәрәк булғандыр инде, шул хәҙер балаларҙы аяҡҡа баҫтырырға кәрәк. Әммә ләкин ҡатын риза булғас, түҙә инде.
Сөнки бына мөнәсәбәттәр ҙә һыуына бит инде шундай осраҡтарҙа, һәм бына нисек хәл итергә шундай ваҡытта. Аҡса ла кәрәк, әммә һин һиҙәһең, ирең менән мөнәсәбәттәрегеҙ һеҙҙең һыуына башланы бына шул ваҡытта. Нимә эшләргә? Хатта мына теге көлкө булһа ла, ҡатын-ҡыҙҙар, уф, ирем ҡайтты, хәҙер нисегерәк, иногда теге аптырап ҡалалар инде. Сөнки өйрәнгәндәр үҙҙәре генә шулай итеп аптырап та ҡалалар. Шулай уҡ мына утырып үҙегеҙҙең бөтәнем булған хистәрегеҙҙе һөйләп бирергә, һөйләшергә. Сөнки мына белеүемсә ирҙәр ҙә ғаилә ҡорорға мөмкин Себерҙә йәшәп, ҡатын-ҡыҙҙар ҙа хәҙер ишеткәнем бар. Мында икенсе егеттәр менән ҡарай башлайҙар егеттәргә тип инде. Шуға ғаиләнең иң мөһиме һеҙҙең өсөн нимә икәнен һеҙгә билдәләргә кәрәк. Һеҙ ни өсөн бергә йәшәп ятаһығыҙ? Һеҙгә ғаилә булһын ғына өсөнмө? Әллә икенсе ҡиммәттәрегеҙ бармы? Балаларығыҙ нимә күреп үҫә? Шуныһы ла мөһим. Сөнки бөтәһе лә, мына психологтар бөтәһе лә ризалашыр дип уйлайым. 5-6 йәшкә тиклем балаларҙың 90-95% мировоззрение ошо ваҡытта һалына. Шул ғаиләнән күбеһе килә. Бик дөрөҫ, сөнки бына мин психолог булмаһам да, үҙемдең таныштарымдың да кемдеңдер аталары ситтә эшләгән, шундай хатта нисек әйтергә икән, атай ҡайтһа, улар өйрәнмәгән, үҙләре әсәләремә йәшәп өйрәнгәндәр, ниндәйҙер уларға ҡыйын һымаҡ, хатта ир кеше өйҙә булһа. Бына шундай, мин уйлауымса, был бик насар күренеш. Бер ыңғай яғы ла бар инде, әлбиттә, аҡса эшләйҙәр. Икенсе яғы бына бик, мин уйлауымса, ир кеше өйҙә булырға тейеш, атай кеше ҡулында үҫергә тейештер. Шулай булһын ине ул, беҙҙең тормошобоҙҙа күберәк ғаиләләр бергә йәшәһен тип, сөнки ысын ғаилә ул мына ата, әсәй көн һайын бергә булған ғаилә бит инде. Ҡатын-ҡыҙҙарға бына ниндәй белем һәм инструменттар үҙҙәрен һайларға, ҡабул итергә ярҙам итә? Бына әйтәләр бит инде, үҙең булып ҡал, үҙгәрмә, кешегә ҡарама тигән һымаҡ. Бына һеҙ нисек кәңәш итәһегеҙ? Кешегә ҡарама тигәннәре дөрөҫ дип уйлайым. Сөнки һәр беребеҙ был донъяға үҙебеҙҙең ҡиммәттәребеҙ менән тыуғанбыҙ, килгәнбеҙ. Беренсенән, ул гел рәхмәтле булырға кәрәк. Ул психология өлкәһенән түгелдер, бәлки икенсе өлкәнәндер. Әммә көн һайын мин рәхмәттәремде әйтә башлағайным. Мин күберәк ҡыуана башланым, мин күберәк моментта була башланым. Мин ризаһыҙлығым әллә ҡайҙа юғалып ҡалды тигәндәй. Һәм шунан Библияла ла әйтелгән бит инде. Неимущему не дам, имущему дам. Кемдә мына нимә бар, шуға күберәк бирәм тигән. Кем мына ошоноһы етмәй, моныһы кәрәк, тигән йүгереп йөрөй теге. Уға килмәй күберәк. Шу именно рәхмәтле булһаң, һиңә күберәк шул материаль яҡтан да киләсәк. Һиңә күберәк ҡыуаныстар да киләсәк. Шул иң беренсенән шул ысыл моныһы инде рәхмәтле булыуы. Көн һайын йоҡлар алдынан мәҫәлән уны әйтеүе мөмкин. Ошон өс ситуация өсөн мәҫәлән, нимәгә рәхмәтлеһең бөгөн? Мәҫәлән, мин бөгөн радиоға саҡырғанығыҙ өсөн, телевидение саҡырған өсөн бик ҙур рәхмәтлемен. Шулай уҡ иптәшемә рәхмәтлемен, ул мине бөгөн әүҙәп ебәрҙе, дәртләндереп ебәрҙе. Шулай итеп, гел шулай итеп әйтеп алырға инде. Шунан тағы ла үҙеңде ҡабул итеү өсөн үҙеңдең алдында эшләргә инде, работать над собой тигәннәре. Сөнки беҙ ябай көн икән, ябай ситуация. Әммә ләкин беҙ икенсе төрлө көн тураһында хыялланабыҙ. Мәҫәлән, беҙ машина теләйбеҙ икән, диңгеҙгә барып ҡайтҡыбыҙ килә. Әммә ләкин беҙ бер нәмә лә уның өсөн эшләмәйбеҙ. Беҙ шулай уҡ йәшәп ятабыҙ, шулай уҡ эшләп ятабыҙ. Хыялыбыҙ бар. Шуға мин гел әйтәмен, ябай нәмәләрҙе эшләп, һин шул ябай нәмәләр аласаҡһың. Икенсе төрлө маҡсаттарың килер өсөн һиңә икенсе сул юлдар менән барырға кәрәк. Әйҙәгеҙ, шылтыратыуҙы ҡабул итәйек. Һаумыһығыҙ? Алло, һаумыһығыҙ. Эйе, тыңлайбыҙ. Изге йома көнө белән һеҙҙе. Рәхмәт, һеҙҙе лә. Шуны әйтәйем тигәйнем. Библияла ғына түгел, менә Ҡөрьән Кәримдә лә әйтелгән. Аллаһ Тәғәлә үҙе әйткән, туранан-тура, шөкөр итегеҙ, бәндәләрем, шөкөр итегеҙ тигән. Гел риза булығыҙ, шөкөр итеп йәшәгеҙ. Шөкөр итеп
Bütün nemeler şükür ederim. Buna elhamdülillah bizi Allah Teala bende etip yaratkan, kişi etip yaratkan. Biraz hayvan etmegen bit. Ona biz dur ne bize akıl verirler. Bir hatta feriştelerden de üstünlükte karaganda. Allah Teala şahit bile yaratkan. Şunun için gına bir şükür ederim. Tınalganımızga, tınalgan hayın Allah deyip öğretiş bildir. Рәхмәт. Күненә 100 мәртәбә Allah дип әйтәбез. Бер ниндәй дә депрессияга булмай иншалла. Рәхмәт шылтыратканыгызга, матур файдалы кәңәшегез өчен. Шулай итеп үҙең булып калырга дигән фикергә килдек бит инде, кешегә карамаска, сагыштырмаска үҙеңде бер кем менән дә әйдәгез, матур йыр тыңлап алайык. Рәхмәт. Нисек барһаң, тик шулай бул. Окшамал бу тәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгең кил һәрләр. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар, без әңгәмәне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Диана Галиянова. Һәм без бына хатын-кыз бәхете тураһында һөйләштек. Бына Диана һуңгы һезнең файдалы кәңәшегез дип әйтәйек. Безнең радио тыңлаучыларга, хатын-кызларга бына ниндәй кәңәшләр бирер идегез? Ничек гаилә менән эште араһында, бизнес араһында баланс тотырга? Баланс тоту ул бик ябай гына мәсьәлә түгел. Ул ысынлап та мин үҙем менә бизнес хатыны дип әйтәйек. Һәм гел генә менә үҙебезнең 4 төп ролебезне башкарырга көн һайын. Бүген мин әсә, иртәгә мин бизнес леди түгел, ә бүген мин әсә, бүген мин катын, бүген мин катын-кыз һәм дә бизнес woman була инде, бизнес леди. Шайтып көн һайын әдрәкләп үҙеңнең самаһын белеп менә ошо рольдәрдә башкарырга. Һәм шу яйлап ошо вакыттар өйрәнеп китәһең, һәм дә бөтәһле бәхетле буласак. Һин бәхетле булһаң, һинең гаиләң бәхетле буласак, бизнесың яхшы үсешәсәк, һәм иң мөһиме һин ошо дөньяның рәхәтлеген күрәсәк. Диана, рәхмәт һеҙгә матур әңгәмә өсөн. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләп хушлашабыҙ. Хөрмәтле радио тыңлаусылар, бүгенге тура эфирҙә мин Гөлфиә Мәҡсүтова һәм тауыш режиссеры Илнур Калимуллин булды. Осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Өфө уттары.